นะครับม้าผมชื่อซาร่านะครับ my horse Sarah Yes, that's what matters, I suppose. Yeah, same principle, you know the basics. Yes. Let the ride, just use your outside.
join boat.ต้องมาข้างนี้โอเค this way this way ครับก็ขี่มาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เช็คเอาท์เรียบร้อยเดี๋ยวจะกินอาหารกลางวันแล้วก็จะย้ายโรงแรมไปอีกที่หนึ่งชื่อ Real Place Mano นะครับหลังจากนั้นพรุ่งนี้ก็จะไปเคปทาวน์ไปดำน้ำกับฉลามนะครับถ้าฉลามยังอยู่นะครับเพราะว่ามันมีปลาวาฬเข้ามาไม่ปลาวาฬพิจคาตไม่รู้ว่าฉลามขาวยังอยู่ไหม so already finished horse riding and already check out too so now I'm going to have lunch and I'm gonna move to another hotel that I stayed 4 days ago it's called Real Place Mano and tomorrow I'm leaving to Cape Town do the cage dive with the great white shark I hope they're still there okay that's it ครับอาหารกลางวันนะครับ my lunch more coming อันนี้ด้วยนะครับลืมถ่าย also this one I forgot to take already eat